كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Yang meusangkut deungon diri zat keujadian, nyan deungon zameun keujadian, dan seuluruh tata cara keujadian dan sifatnya, nyan ka na lam takdir Allah. Dan bahwa sungguh Allah Taala neupeutrok demikian nyang ka mukadar, kiban nyang ka neupatok neupeutrok lagée nyan, nyan makna balighu amrih, neupeutrok peue nyang ka neutakdir ateueh sikira-kira barang nyang ka neutakdir akan nyan barang oleh Allah Taala. Tidak kekal bagi seseorang kecuali taslim. Nyoe fungsi geutanyoe. Allah ka geutakdir sesuatu dan geupeutrok kiban nyang ka geutakdir, geutanyoe kon ureuëng meuatu, ureuëng siap menerima apa yang telah ditakdirkan oleh Allah dan berpegang di ateueh takdirnya Allah dan berserah diri di ateuehnya takdir Allah. Karena lagée nyan tafsir jih hana geuataf di atas katanya, "Wa may yatawakkal, wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh," nyan kon geuataf keunan. "Wa kadza man alima annahu ja'ala li kulli syai'in miqdaran wahidan muayyanan aw ajalan." Dan meunan cit siman nyang diyakin ianya man bahwa Allah neujadi bagi tiep-tiep sesuatu akan patokan nyang satu nyang muayyan atau tempoh dan penghabisan yang akan sampai sesuatu kepadanya tempoh dan tidak mungkin berubahnya, berhajat ia kepada tawakal di ateuehnya Allah tidak mustahil. Jinoe ka tateupeue, mamandum nyang geupeubuet lé Allah nyan na patokan nyang tertentu, na tempo nyang tertentu, na batasan nyang tertentu, han beurubah. Keupeue lom tak tajo keunoe keudeh? Harus tajo kepada, berserah diri kepada Allah, karena sesuatu ka geuatô lé Allah. Demikian dalam Hasyiah Syekh Zada. Demikian nyang udeb ureuëng bunoe lagée nyan, menurut pandangan Hatim, geuthat le ka likot, iktimad kepada syik daripada makhluk, iktimad kepada dananir dan darahim, kepada mal dan mulki, hirfah dan sanaah, maka tapeurhati kepada ayat Allah Taala ka geutanggong meumandum, "Wa may yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh, innallaha balighu amrihi qad ja'alallahu likulli syai'in qadra." Fatawakkaltu 'alallah. Lôn kheun Hatim, lôn posisikan droe lôn beutawakal di ateueh Allah, wa huwa hasbi wa ni'mal wakil. Allah meumada lôn. Di geupeutrok peue nyang geutanyoe inginkan dan peue nyang ka neuangkée, neutanggong lé Allah, neupeutrok, wa ni'mal wakil, sebaik-baik tempat berserah diri. وإذا ما كنت راضي فالهنا والبسط حالي وشعاري.